kallid kuulajad ja vaatajad. Kas pole kummaline? Ne nii head lauljad ja see nii andekas koorijuht hakkavad täna jälle laulma neid vanu jõululaule, neid, mida on juba 100 või mitu 100 aastat lauldud jõulude ajal, pühakodades, kodudes, koolides, milles suurem osa ongi kirjutatud selleks, et nii need, kes nootigi ei tunne kui need, kes muusikas kõrgesti haritud, saaksid neid üheskoos laulda. Mis imevägi see nendes on, et neid ikka veel lauldakse? Mis kummaline ilu nendes on, et nad ikka veel puudutavad, panevad paljudel pisaratki mõõda põski alla langema? Kas märkate, kui vähe on inimestel täna ühist? Raamatuid, mida pea igaüks on lugenud, luuletusi, mis pea kõigil kenasti peas, laule, mille kõiki salme kõik oskavad filme, saateid, mida igaüks on näinud, kuulnud. Me kihutame mõõda erinevaid radu muretsema asju. Eestlased muretsevad isegi lapsi. Aga millised on täna meie ühised, meid liitvad laulud? Laulupidudel veerevad paljudel põskedel pisarad, kui laulame mõnd laulu koos kümnete tuhandete teistega. Tunneme, et kuulume kokku, palume kõigutamatud keset, et tema meist lahti ei laseks, korra kokku tulnutest lahti ei laseks, koos laulvatest lahti ei laseks. Palusin, et Eesti televisioonis pühal jõuluõhtul kell 4 Tallinna Jaani kirikust ülekantava jumalateenistuse ülekandes nende vanade jõululaulude sõnad, mida siin kirikus siis laulame ekraanil kuvataks. Selleks, et igas kodus, igas haiglas, isegi igas vanade kodus saaks need, kes seda teenistust vaatavad, kuulevad, kaasa laulda. Teades, et sel ajal, kui paljud on oma armsatest eemal, kui oleme üksteisest lahutatud, laulad sina neilt vanu laule koos paljude teistega. Ja ka need, kes on arvanud, et nemad on täiesti üksi taipaksid, et tegelikult oleme me koos maailma miljonitega. Ja me oleme koos nendega, kes elavad ja isegi nendega, kes on juba läinud, sest nemadki on neid samu laule, kord laulnud ja poleks ime, kui nad nende jõulud ajal laulavad, ka täna neid meiega koos. Kas olete midagi kuulnud ingli kooridest? Kallid uskuge, jõulud jõudvad ka see kord. Laulgem, ümisegem kaasa, kui kõlavad tuttavad laulud ööst, mis on püha karjastest, kes kuulutavad ingli kuulutust, kes kuulevad ingli kuulutust, ja ruttavad teele, et näha üht imelist last, kes muudab seda maailma enam kui miski kui keegi muu. Anname andeks ja lepime ära, et meiegi südamed saaksid särada. Neid, kes hoiavad kokku, suudavad üheskoos ülesse vaadata ja paluda kõige väelist, ei hävita miski. Kuidas see vana küsimus kõlas, mille peale sa üldse loodad, kui sul jumalat ei ole? Ja mida sa kardad, kui sul ta on. Õnnistust lauljatele, õnnistust kuulajatele, muusikutele, muusikanautijatele, dirigendile, raadiotöötajatele. Jõulud jõudvad ka seekord, ka meile, ka tänu sellele kontserdile siin. Olge hoitud. Yeah.
Grazie.
Thank you.
saame